Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech d'Säit 24 aus mengem Witzbuch vir, Witz Nummer 52, Scheedungen. Firwat si Scheedunge sou deier? Well se et wäert sinn. Scheedungen, dat ass e Pluriel, des divorces. Pourquoi les divorces sont-ils tellement chers? Pourquoi ça coûte tellement? Well se et wäert sinn. Parce qu'ils le valent bien. Jo, dat ass elo och traureg Realitéit, gell? Mee eng Scheedung gëtt normalerweis net bëlleg. Normalement, un divorce ça coûte cher et l'explication c'est parce que ça vaut bien le prix. Un divorce, ça vaut bien le prix. Dann Witz Nummer 53, Hir lescht Wierder, Wierder c'est leur dernier mot, hir lescht Wierder. Wat soten se zum Schluss vun hirem Liewen? De Client an der Pizzeria, Eemol Pizza mat Champignonen, wann ech gleeft. De Pilot am Fliger, Firwat blénkt déi dote Lut da lo? Den Astronaut am Weltall, Ech hunn nach Sauerstoff fir 10 Minutten. De Beifahrer, Vu riets kënnt keen. Den Alpinist, Alles ok, d'Seel hält. Donc, quels étaient leurs derniers mots avant de mourir? Derniers mots de leur vie? Eh ben, le client à la pizzeria, J'aimerais avoir une pizza, eemol, une fois, Pizza avec champignons, Pizza Fungi, wann ech glift. Et gëtt elo an engem Wuert geschriwwen, s'il vous plaît. Donc la blague c'est que les champignons probablement l'ont tué. Ces champignons étaient pourris ou toxiques ou je sais pas quoi. De Pilot am Fliger, donc le pilote dans l'avion, et ben son dernier mot c'était, sa dernière question, pourquoi est-ce que cette lumière-là clignote maintenant? Ja, dono ass de Fliger erofgefall. Ensuite l'avion est tombé et a tué tout le monde. Den Astronaut am Weltall, non, dans Weltall c'est dans l'espace, J'ai encore de l'oxygène pour 10 minutes. De Beifahrer oder de Beifuerer, le copilote dans une voiture, il dit au chauffeur, Vu riets kënnt keen, il y a personne qui vient de droite, et puis voilà, le chauffeur il fonce et paf, accident. Den Alpinist, Alles ok, d'Seel hält, c'est bon, la corde tient, et ben non, c'était pas le cas. An dann de Witz Numero 54, Beim Aendokter, chez l'ophtalmologue, c'est ça? Médecin pour les yeux, kënnt en Tschech bei den Aendokter fir seng Aen ze testen. Donc c'est un Tchèque qui vient chez l'ophtalmologue, ah jo, hei steet et jo, hei ënnen, dat sinn d'Iwwersetzungen, gesinn ech elo mol. Op der Tafel, sur le tableau, il y a marqué An? freet den Dokter. Et alors? demande le médecin. Kënnt Der mer wannechglift soen, wat op der Tafel steet? Natierlech, dat ass den Numm vun engem Klassekamerod. Donc, est-ce que vous pouvez me dire ce qui est marqué sur le tableau? demande le médecin. Natierlech, bien sûr, c'est le nom d'un camarade de classe. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.